Gete ki bann la pe trouve la. E, Emmanuel, kan to asiz la, to plas la, kot to asiz laba? Alain ki la. Allô, Ben. Oui, ça va, mais je suis en rush, là. Je mange mon ice cream maintenant. De la maison et des sièges auto. Hein ? C'est là-bas. Ok, écoute, j'ouvre la voiture. Bann zot, go online. Akoz ninport. Bonzour, bonzour tou dimoun. Nou pe pare. Nou atann ankor enn ti 5 minit avan nou koumanse. Mo zis fer zot kone isi gro lapli dan Beau Bassin, li inpe zeneralize, mo krwar, dan Moris, e anmemtan bann invite pe kontign vini. Mersi pou zot pasians. Li pli live ki nou live. Enn segonn mo vini, 2 minit kat mo fini, 3 er-tan mo pe atann, 4 zour pase mo atann mem. 5 semenn mo konze, 6 mwa apre mo deor. Donk, mo panse nou kapav koumanse aster la. Ankor enn fwa, enn gran bonzour ek bienveni zot tou. Pou mwa, li enn gran plezir akeyir zot dan Abaim, dan Barkly, dan Moris, pou sa laktivite ki nou fer, ankor enn fwa, dan kad 40 an lasosiasion. Alor, zordi, li enn aktivite inpe spesial. Otour latab, ena, kouma zot trouve, bann zanfan, bann zenn, mwa ek Alain, Emmanuel, Emilio, Shaniza, Alain ek mwa. Nou pou rakont zot lexperyans vwayaz ki nou fer lane dernier dan kad enn festival ki nou fer dan Finland. Ena osi enn lot vwayaz ki ankor spesial parski li premie fwa ki Abaim, antan ki ONG akredite, partisip dan forum intergouvernmantal l'UNESCO. Alor, kan nou la zordi, se enn gran plezir, se enn gran loner, me se osi enn refleksion ki mo fer lor ki ete Abaim e sa sansasion ki, kan nou partaz bann kiksoz, li vinn enn zafer inportan. Kan nou dir nou'nn al Kaustinen, Finland, nou dir nou'nn al enn festival, me eski zot panse nou'nn al fer lamizik? Lamizik tousel? Ale, mo poz kestion lasistans. Non. Non? Alor, ena kikenn inn dir non, lezot. Anfet, nou'nn al fer boukou, boukou plis ki lamizik. Parski kan nou ale, se lasosiasion, se group Abaim, e se sakenn dant nou, nou veki, nou lavi ki nou ena dan lasosiasion ki nou amenn avek nou. Ki li atraver nou langazman dan lakominote isi, dan Barkly, ki li responsabilite ki nou pran opre de l'UNESCO ek bann fami. Se tousala ki nou sarye ar nou dan nou valiz. Alor, li ti enn gran responsabilite. Ek pou prepar sa, sa se inpe mo rol zordi, pou rakont zot ki manier sa preparasion la inn fer e dan ki manier nou finn kapav organiz tou kiksoz dan enn gran swin pou ki sa festival la pas bien. Alor, zordi dan lasal, mo ena plezir donk akeyir bann paran, mem si ena gro lapli deor, nou kontan trouv bann paran inn reysi vini, bann zournalis, bann dimoun ki travay avek nou lor sa proze Kaustinen la, par fer nou kostim, Claude Rachler ki la, ena bann dimoun ki sorti dan bann centre de care, bann centre de care au Morne. Sa fer enn gran plezir. Nou ena bann sinpatizan e nou ena lekip Abaim osi ki la. Nou ena bann zanfan latelie lamizik ki dan Abaim, dan bann repetision osi. Mo krwar mo pa'nn bliye personn, nou ena bann stazier ki ti vinn travay. Donk, tou sa bann dimoun la, zot fer parti lavi Abaim. E kan mo trouv zot devan mwa zordi, sa fer enn gran plezir. Alor, kan nou al Kaustinen, nou bizin vinn enn tigit an aryer, mo ti pou kontan rakont zot ki manier nou gagn sa linvitasion. Anfet, pou al fer lamizik deor, li ase, mo pa pou dir sinp, me li ase straightforward. Ou gagn enn bidze, ou gagn enn linvitasion, ou kapav al fer lamizik, al partaz lamizik. Me pou al zwe dan enn festival, ek enn festival internasional, sannla se enn lot zafer. Fode ki vremem bann organizater festival la trouve ki ou ena sa profil pou ki ou kapav rant dan so festival. E kouma bann organizater inn trouv sa dan Abaim? Se parski nou'nn rankontre zot a Moris mem, dan enn konferans l'UNESCO, sete an 2018, dan Swami Vivekananda Pai. Alor, nou ti invite lasosiasion parski nou travay lor patrimwann intanzib, ti invite pou asiste antan ki obzervater. Nou pa ti ankor akredite alepok la. Ek ena osi group Abaim ki ti invite pou zwe. Kouma nou, nou ti fer sega tipik, ti ena group Chagos ki ti fer lamizik Chagos, ti ena bann dimoun ki ti fer gig Gawai, tanbour Rodrig, e nou, nou ti fer sega tipik. Alor, kouma sa pase dan bann break, kan bann delege al pran zot break pou al dezene, nou, nou zwe, nou, nou zwe. E mo rapel bien sa zour la, koumadir, nou ti zwe, me avek enn gran lenerzi, parski nou ti realize ki la nou pe zwe kot ena 800 delege antie lemond pou get nou. Sa zour la, ti ena Alain, mwa, ti ena Joanna, Georgina, Stéphane, Sean, Chloé, Megan. Mo dir zot non parski mo rapel, koumadir, mo pe trouv zot. Ti ena Jason, ti ena Emilio osi. Emilio pa tro rapel, me mo krwar Emilio osi ti la. Me antouka, pa ti ena Shaniza ek Emily, ek Emmanuel, parski an 2018, zot ti ena 8 an. Pa ti ankor koumans fer bann konser. Alor, letan nou zwe, bann delege bien kontan, res la, kas enn poz, pran enn bon moman, get nou, fer foto, fer ti video. Ek apre, nou gagn bann rankont, nou gagn lokazion gagn bann rankont avek sertin dan zot ki ti anvi konn nou inpe plis. E se atraver Jayashree Mangar Mehdi ki travay dan NHF, li met sertin randevou avek nou, avek bann dimoun Lenn, Pakistan, ek enn dimoun Finland, enn delege Finland ki ti apel Matti Hakamaki. Li, li direkter enn linstiti ki apel Finnish Folk Institute. Donk, nou zwenn Matti, pou mwa, li ti enn gran zafer, zwenn enn kikenn depi Finland, zame mo'nn zwenn enn Finlande. E osi, ti enn gran zafer pou zwenn Finland atraver Matti, parski toultan mo'nn tann koz bon koze lor Finland. Mo kone ki zot servi langaz maternel, Finnish, akote Swedish, ki osi zot lang maternel. E sa bann lang maternel la, se zot lang nasional. Se pa angle, se pa franse, se pa alman, zot lang maternel, zot lang nasional. E dan lekol servi sa. Bann zanfan rant an primer laba, laz 7 an. Ek dan lekol, dan zot lekol maternel, zot met boukou, boukou lanfaz lor zwe, lor zwe pou zanfan, pou devlopman zanfan. Alor, sa de trwa kiksoz ki mo pe partaz ar zot la, ti fer mwa, koumadir, mari interese pou zwenn enn kikenn depi Finland, pou sey konpran. Donk, Matti inn rakont inpe ki zot fer laba, ek nou'nn partaz bann liv ki Abaim fer, li'nn partaz so bann liv, nou gagn donk enn kontak ki nou kontign ena, ek zot inn invit nou donk vinn Finland, pou vinn dan sa festival ki pe fer depi 50 an dan enn vilaz ki apel Kaustinen. Alor, kan sa linvitasion la tonbe, se enn gran responsabilite pou nou, parski ena osi l'UNESCO ki ti dan sa festival la e nou ti pou bizin partisip dan enn gran konferans l'UNESCO. Alor, kouma nou retrouv nou ladan? Se parski tou sinpleman, fer zistwar, zwe lamizik tradisionel, aranz ravann, ena lekol ravann. Anfet, tou seki nou apel bann patrimwann intanzib, savedir bann zafer tradisionel ki bann dimoun fer, bann zafer routinn ki nou fer, ki petet pena enn gran konsiderasion, nou, nou fer sa, nou, nou valoriz sa. E se sa mem ki l'UNESCO dir, pa plis ki sa. L'UNESCO, li dir ou, proteze, protez sa bann tradision la, lamizik, sante, danse, protez sa, protez zistwar e transmet li, me pa zis transmet li, revitaliz li. Fer ki sak zenerasion azout so bout ladan. Alor, se koumsa donk ki nou sarye sa lavi Abaim la, nou sarye nou bann zanfan, parski li ti pa pansab ki nou ale zis bann adilt. Dan latelie lamizik Abaim, se tou laz ki ena. Bann zanfan rantre depi laz 5 an, pa vre? Depi laz 5 an, ek zot res ziska 24, 25 an. e mem plis, get mwa enn kalin. Donk, sete sa ki nou ti bizin osi montre kan nou al Finlande. Se sa variete laz ki existe. E de le depar, nou panse ki nou bizin amenn de zenn anba 11 an, de zenn lao 11 an, epi de adilt, pou fer travay ki nou ena pou fer. Savedir partisip dan bann workshop, rankontre dimoun, donn konferans de pres, montre dimoun Sant Sante Moris, fer inisiasion ravann, nou met sa target la. Sete enn challenge. Amenn bann zanfan ek bann zenn, e sirtou ki zot pa'nn zame vwayaze, me li ti enn challenge, me anmemtan ti enn gran boner pou nou, pou ki nou vwayaz ek nou bann zanfan, ki pou pran avion, pou al mari lwin dan lenor Lerop, koumsa. Li ti osi inportan ki dan sa delegasion la, ena mem kantite garson ek mem kantite tifi. Sa zot kone, se depi kreasion ABIN, mo kapav dir zot, mwa ki la depi bien lontan, li toultan, toultan lor nou lazanda. Zame les tifi enn kote, zame pa krwar ki tifi pa kapav fer mem zafer ki garson. Dan tou nou latelie, li koumsa, se enn pwin inportan ki nou veye. Donk, kan nou vwayaze osi, li ti inportan ki nou ena mem konfigirasion. Ala li la, donk, ki manier nou fer sa bann kriter pou nou vwayaze, e nou retrouv nou, donk, avek nou bann ti kamarad ki akote mwa. Mwa, mo pa pou rakont plis ki sa, mo pou les zot, zot pou tann sa bann ti zistwar ki bann zenn, ki bann zanfan inn pase la, li apetisan, terib, terib. Ena osi enn zafer ki mo bizin dir zot, se ki, kan nou vwayaze, bann paran inn fer nou gran konfians. Pran zot zanfan, amenn zot atraver nef laeropor, mo krwar, se pa premie avion. Se enn gran konfians ki mo tenir vremem a dir ankor piblikman enn gran mersi a bann paran ki'nn avek nou de le depar dan sa proze la, ki finn donn nou zot soutien e ki finn akonpagn zot bann zanfan osi, parski emosionelman, ti bizin zot la, mem zot lwin, zot la pou zot zanfan dan sa kalite lavantir la. Alor, si zot ena kestion, biensir, apre nou pou pran enn ti question and answers, kan nou tou inn fini koze. Mo gagn gran loner pas laparol Misie Emmanuel Brutus, aster-la, ki pou rakont zot enn tigit so partaz. Alor, mwa, alor, mwa, mo prezant mwa, mo apel Emmanuel, mo ena 12 an, mo dan group ABIN depi mo ena 5 an. Mwa, dan ABIN, pli souvan mo zwe ravann, mo danse e mo sante, tousala. Apre mo fer bann lezot zafer. Alor, mwa, sa lavantir la inn koumanse de 3 er dimatin, nou bizin leve, prepar nou, prepar nou valiz, depi lapenn fini prepar nou valiz, nou al bengne, tousala. Apre, bann vinn sers nou 4 er. Dan laeropor, nou fer nou paspor, nou kit nou valiz, apre, nou fer babay tou bann dimoun. Nou rant dan avion. Kan nou rant dan avion, nou asize, nou pe kerye, parski pa kone si avion pa problem teknik, pa kete. Nou dan delo, kerye. E enn ti madam vini, donn nou zi, donn nou delo, demande seki nou le, tousala. Se extraordiner, parski zame mo'nn vwayaze, mo'nn kit mo lakaz, mo'nn al lwin. Vwayaze, nou'nn al La Réunion, nou desann La Réunion, nou pran enn bis, nou al dan laeropor la mem. Nou fer paspor, tousala, fer tou bann demars. E kan nou fini, kan nou ariv Finlande, nou koumans abitie inpe latmosfer la, parski fana laba, normal. Koumans abitie. E seki ti pli sok mwa, seki pa ti ena lanwit. Ti bizin dormi sak lasinn nwar, met dan Matin par reyon soley, aswar, enn dormi. Wi. Me lerla, nou ti bizin gard enn soz, gard enn papie ki nou bizin montre pou nou gagn manze. Tiket. Emilio ki ti bizin gard sa. Lerla, tou le gramatin, nou pran nou ti dezene, ek nou dezene ankor. Apre, nou al dan enn gran lasal, nou donn sa enn madam, madam la pran tiket, nou donn al manze. Ena plizier variete manze, ti ena dipin, zoranz, pom, sarbon, ti ena pa diri tou dezene. Apre, fini, ti ena fer enn de konser, tousala, bizin lev boner. Labitid, dernie. Apre, enn zour, mo krwar premie zour mem kan nou ti al fer nou premie konser, nou koumans sant Larivier de Lane. Telman dimoun inn kontan, inn invit nou dan lasal pou aprann zot sante. Finalman, tou inn pas bien, enn soz, inn kontan, inn met sa la, pas lor rezo sosio, la. Mersi. Non, non. Alor, Emmanuel, to pa'nn prezant to kamarad. Mo prezant twa, Emilio, vwala. Bon, mwa se Emilio. Depi mo ena 5 an, mo laba, zordi mo ena 17 an. Enn long parkour laba. Mo isi, mo premie fwa mo parti. Maro, ti pe dir. Ti mari, kouma dir ou sa? Ti telman nouvo pou mwa, rant dan enn avion. Parski zame mo rant dan enn avion. E, we, ti telman lozik, non? We. Premie fwa mo rant dan enn avion, we, li bien soz, bien nouvo andan, e kan mo rant dan avion la, toultan mo ti per avion. Zame mo ti kontan rant dan enn avion, me kan Maro propoze, li dir bizin al fer enn ti konser lepei. Dir wi, mo dir wi. Mo ezite. Mo laper, pa kone kote. We, mo rantre. Wi, nou konpran enn bel lemosion kan ou pe fer sa report back la. Ale, manz ali, Emilio. Resi rant dan so avion. Kot to arive lerla? Bat lame pou li. Ale, nou bat lame. Li korek sa, Emilio. Rakont seki vinn dan to latet. Bliye to bann notes. Sa enn pou pli zoli la. Rakont seki vinn. We. Kan nou ariv Lafrans, nou ti bien fatige, nou tou ti fatige. Enn long 10 er tan vwayaz, inpe la. E sa 6 er, sa 6 er. Mem zafer, ou tourn niaz, kot ou ale, ou tourn niaz. Al konpran. E ler nou arive, mo marse koumsa, mo santi mo fer. E mo asize la. We. So landime, nou fini repoze tou la. So landime, nou al promn enn tigit dan Paris, nou al lwe enn bato. Bato la apel bato mous. Nou tande? Non. Kouma ki bato? Bato mous. Pa dous, hein, mous. We. Nou ale, dimoman mont lor bato la, ou get lor kote. Mari zoli. bann gro gro batiman, peizaz la, zoli mem. Li navige. Pa voler, sorry. Li navige. Kan nou ale, kan nou ti pe ale, nou pa ti kone si nou pou Latour Eiffel. Li pe roule. Li pe get par deryer. Nou pran enn ti bout soz la. Nou pe doute sa, nou, se nou. Nou gete, nou trouve, zot tou kontan, premie fwa zot trouv sa, nou mem ti kontan. Ale. Korek. Ti balad inn fini, nou al tir foto. Bien tir foto. Sirtou kot sa gran latour la, la. Epi profite, nou al tir foto. Parti. Apre, nou al manze. Nou al manz enn ti manze tradisionel laba. Li mem krep. Ena dizef, ena dizef, ena sosis, non? Anfin, swa, li manze. Zot al fer letour. Riye mem. Fini, ti balad termine, repoze pou demin, relev boner ankor, repran avion ankor, al fer la. Zot, ankor nou lev boner preske toulezour, pena ni midi, pa gete, pa gete. Boner, leve, nou pran avion, nou ale. E laba, kan nou ariv Kaohsiung laba, e ou, latmosfer la pa parey ditou kouma isi, bien diferan. Ler la kan ou respire, li pa parey. Enn ti gou disik tou ladan. Wey, disik. Apre, kan nou al kot Mati, nou rankont Mati, an vre. Koz ar Mati, lot, nou al kot li, nou al kot li. Nou al manz enn ti manze ansam. Ni manze, nou rankont so bann garson. So bann garson bien amikal tou. Mem pa tro konpran angle la, pe tras tras, pe konn pa koz ar zot. Nou zwe enn ti foutbol tou ansam. Mo gagn bann ki bien konn zwe foutbol. Ziska ena vre boul dan bwa. Ziska ena galoupe, sa transfer la, tourn dan lak laba la. Sa bizin naze, tir sa laba. Fini. Apre, li fini zwe, nou ale. Nou re-al repoze ankor. Long vwayaz ankor. Nou al repoze. Ek ti ena enn zafer ki bien atir mo vizion, kouma dir. Laba, bann tifi la. Non. Bann tifi. Bann tifi la, zot bien, kouma dir, zot kontan zot kiltir. Be fason zot abiye laba, pa tou dimoun pou met enn rob, enn ti lake. Mem tifi isi pa pou met. To dakor, non? Wi. E mo inpresione, zot alez ek zot kiltir, zot bien kontan ar kiltir. Zot pa onte pou met de ti lake, plis enn long rob, enn long soset. Mo sir personn pa ti met sa la. Ek nou gran konser UNESCO. Nou bien prepare pou sa. Enn sel repetision, pa boukou non, enn sel repetision ek sa bann kamarad Finlande la. Nou fer enn gran sikse lor lasenn. Prepare, be premie fwa zot dans sa stil dans la, ek sant sa stil sante la. Zot inn bien fer enn gro zefor. Inn sorti mari zoli tou koumsa. Ek mo dir zot mersi zot prezans. E mo derape lor kouma, lor kan pe roule la. Vwala. Mersi zot inn ekout mwa. Pas sa pa mwa sa, me sa. Bonswar, mo apel Shaniza. Mo dan ABA depi mo ena 5 an. La, mo pre pou gagn 13 an la. Mwa, seki mo koze, se lor bann kwafir ek lor trin dan Langleter. Anfet, kan nou ti bizin aprann trin, nou ti gagn boukou difikilte, parski nou pa ti pe kone dan ki kote nou ti bizin al pran li. Mwa, Megan, nou ti bizin ale ziska nou tas dan lasanser tou. Apre, nou resi, selman nou ti resi sorti ladan, nou tap tap laport la, ler nou ouver, nou resi pa kone ki ler, ki ler pou gagn li, ki non, ki kote. E nou ti inpe panike, panike, resi nou ti tase la. Me ti bien pase kan nou ti al pran metro la, e nou ti bizin pran bis tou letan nou sorti dan la, pou nou resi al zwenn enn madam ki apel Réa. Li ti gid nou kot nou pou al reste, kot al manze, kot al bizin al fer bann konser, tousala. E nou ti gagn enn lasenn akoustik, akoustik, savedir pena son, pena nanye, pena mikro, sante lor lavwa koumsa mem. Me sa ti bien pase parski samem ti nou konser avan dernie konser. Nou tou ti dan lasann, ti pe danse. Emilio inn danse tou. Lavwa inn sorti zoli tou. Ala, sa ti lavantir la inn fini. La nou pran avion, lerla nou al dan Langleter. Langleter, premie zour ki nou rantre, bann la ti kwi, ti kwi pork, mo pa ti manze. Mo pa gagn drwa manz sa. La, mo ti manz mo manze prefere, ena poule zone, ena dizef. Extra bon. E bon, Megan ti res ziska tar pou fer enn ti liv pou Rudy ek Michaela so garson, parski ti pe kit lekol. Ti res ziska tar, pre 2 er dimatin, ti al dormi. Finn donn koudme netwaye, pas sifon, pas balie, lafourset, linz sek. Apre, nou al dormi, landime gramatin, nou al mars marse, nou al dan trin, nou al reste, ti al vizit enn mize, tousala. Ti ena dan Langleter avan. Ti extra zoli dan mize la. E mersi, seki ena kestion, poz mwa. Mo kapav rann zot repons la. Oh. Mersi, Shanita. Je passe la parole à Monsieur Alain. Mamzel Shanita. Donk, bann la inn rakont boukou, mo pa pou, ya, nou gagn ase bon lide lor seki al fer dan Finland. Mwa, mo pou limit mwa koz enn tigit sa lexperyans mizikal ki gagne dan Finland la. Zot ti pe bien dir taler la, sa festival la, li enn festival ki ena kanmem 50 an. 50 an, bann la fer sa. Tradision extraordiner. Zot konn organize, zot organiz enn zafer, vremem, kot tou inn deroul bien, tre bien mem. Bizin kone ki inn gagn laba pa mwin ki enn 47 plas kot ti ena bann konser toutlong lazourne, mo kapav dir, parski pa ti fer lanwit ditou laba. Bann dimoun sorti dan tou bann pei nordik vinn dan sa festival la. Donk, gagn plis ki 1500 mizisien ki prezan, e sakenn vini avek zot bann linstriman, avek bann kostim. Zot sarye bann gro gro linstriman kouma bann kontrebas, tousala, lor bann trole. Ale vini, ale vini, ena bann lesanz, ena bann dimoun ki res, trouve bann ti baz pre dan sa kanpis la. Ena dimoun kareman vinn kanpe dan bwa, parski ena enn bwa toutotour. Zot vinn expre la, enn gran laplenn kot zot gard zot loto. Apre, ena al amenn latant, zot pik latant. Partou kot pase, nou kapav zwenn zot, nou kapav asize ar zot, nou met dialog, nou zwe enn tigit lamizik, tousala ansam, zot explik nou inpe ki zot fer, nou explik zot seki nou fer. Donk sa lexperyans mizikal la, ti enn lexperyans mizikal extrememan anrisisan. Ki mo bien kontan ki Emmanuel inn dir nou kel pwin dimoun kontan, dimoun apresie. Bizin dir ki kalite lamizik ki nou fer dan Moris, nou pa ti atann a ki pwin bann dimoun dan bann pei nordik gagn enn gran lapresiasion pou sa. Kapav nou mazine seki nou inn fer isi la, sa pa ena tro gran linportans, kan dimoun pou ekout sa, zot pou dir, zot pou vir ledo, zot pou ale. Me non, nou etone a ki pwin sa bann kalite lamizik ki nou fer la, e nou kone, nou lamizik, li baze esansielman lor enn tradision otour sega tipik, otour bann linstriman tradisionel, otour bann sante ki bann zanfan, anfet, abitie fer atraver zwe. Nou tradision mizikal ki nou erite dan Abain, li sorti depi zwe, sante, depi danse. Tousala, donk, kan nou al prezant sa dan diferan plas, nou zwe omwin de konser par zour, hein. Ek lerla, sa bann plas kot nou pe al zwe la, kouma dir, enn aler, parski zis avan nou ena enn group, zis apre nou ena enn lot group ki pe vini, e ale, ale koumsa. Alor, li donn nou enn gran lexperyans lor manier ki konser dan enn festival organize, ek rises ki tousala permet partaze. Alor, ena boukou, boukou, boukou partaz ki fer, bann dimoun inn apresie, bann dimoun inn kontan, bann dimoun inn invit nou partaz avek zot, kouma Emmanuel ti dir taler la. Sa finn enn veritab dekouvert pou nou, me dekouvert nou lamizik, nou kiltir, par otan pei dan lemond. Alor, ti ena bann dimoun depi pei nordik, me ti ena osi bann dimoun depi, par exanp, Lenn, depi Lamerik di Sid, prezan laba. E nou fer bann zoli lesanz mizikal partaze. Nou trouv bann dimoun pe zwe bann linstriman ki inpresionn nou, par exanp, nou trouv zot servi enn lagitar bas ukulele. Dayer, kan nou pas Langleter, nou trouv enn dan enn magazin, nou aste enn lagitar bas ukulele ki, anfet, bien, bien konpatib avek stil lamizik ki nou fer. Nou inpresione avek son akordeon, lakordeon diatonik, ki nou al trouve laba, bannla ena enn gran, gran metriz ek enn gran tradision, e nou kone ki dan kiltir Moris, par exanp, Ti Frer, li dan so bann sante, dan sertin so bann sante, ti ena itilizasion lakordeon. Nou kone ki dan Rodrig, lakordeon diatonik, li enn bann instriman prinsipal dan kiltir mizikal Rodrig. E nou retrouv bann sonorite, anfet, ki bien resanble seki pratike dan Rodrig. Donk sa voule dir ki lamizik, anfet, kan nou get li, li iniversel. E la osi, nou reysi trase, nou gagn enn lakordeon ki nou amene. E mo espere ki biento kapav melanz sa sonorite la avek bann son ki nou abitie fer dan Abain. Alor, nou gagn lokazion osi partaz lor fabrikasion bann linstriman. Zot ena bann linstriman. Dan sa lexpozision la, dan sa festival la, ti ena osi bann lexpozision, ti ena bann artizan ki fabrik bann linstriman ki ti prezan. E li interesan pou zot explik nou e pou nou aprann, par exanp, ki manier zot fer zot bann linstriman, ki manier zot travay sa dibwa la. Zot ena bann form tanbour laba, akoz zot servi dibwa. E anfet, nou gagn lokazion gagn inpe lide avek zot ki panse kapav itil pou nou kan nou pe fer nou bann ravann pou gagn plis rezonans, tousala. Alor, dernie zafer ki mo pou dir, mwa, se bann retonbe. Ki sa kalite rankont la, ki sa kalite inisiativ la amene pou nou, li bien gran, li bien gran, parski, anfet, li ouver laport a ankor plis kolaborasion, ankor plis posibilite pou nou, kouma enn lasosiasion, nou, kouma enn group lamizik, partaze e benefisie lexperyans lezot. Zot kone ladiferans ki ena ant Moris avek pei kouma Finlande ek bann pei nordik, se ki lamizik, li enn kiksoz akot ena enn gran rekonesans pou so potansiel dan devlop dimoun. Ki nou pa ankor gagn dimoun ase konvinki dan Moris. E laba, zot ena bann lekol ki spesialize ladan mem. Zot fer bann resers ladan mem. Zot inn ena enn korpis konesans lor manier fer li, lor manier ki, anfet, ase etranzman resanble seki nou, nou fer an term nou bann metod, nou bann pratik, nou bann lapros. Right? Zot fer teori lamizik, me selman enn teori ki, anfet, anrasine dan kapasite dimoun, ki anrasine dan kiltir dimoun, seki zot pe aprann dan manier informel kot zot, dan lakaz, dan lakominote. Zame zot pa pou dir dimoun ki pe etidie lamizik liniversite, li konn plis ki sa dimoun ki pe pratik so lamizik dan lakaz, dan lakominote, anba laboutik, parsi parla. Fode ou get sa bann dimoun la, kan zot inn zwenn otour zot la, enn gran rasanbleman. Sis, set dimoun, parfwa de fami vini ansam, zot koumans zwe. Me se enn konvivialite ki zot transmet, me ki, anfet, okenn lekol pa pou donn zot sa. Se landrwa kot zot reste, tradision ki zot inn viv, ki permet zot transfer sa bann kalite lemosion ki zot reysi fer atraver itilizasion lamizik. Alor, sa bann lexperyans ki nou gagne lerla, so bann retonbe, li vinn bien, bien interesan parski a sa moman la, nou gagn lokazion zwenn bann dimoun ki travay dan bann liniversite, ki apros nou, dir nou, be, ena enn gran, gran potansiel pou sa kalite lamizik la, pou zot kapav etidie sa bann zafer la. E nou bizin dir ki ase vit, nou gagn bann propozision, e la, valer di zour, nou ena enn propozision ferm dan kad enn proze ki nou travay ansam avek Lafinland, Nepal ek Moris. Donk, trwa pei kot ena bann lorganizasion aktif dan domenn kiltir, lamizik, performing arts tradisionel. Ena bann lesanz ki pou fer dan sa proze la, bann lesanz, li pou dire lor enn an. Sa bann lesanz la, enn konpozant ladan, li pou fer atraver bann webiner, kot sa trwa landrwa la pou gagn lokazion partaze, explike, donn lide zot kamarad. Lide se anplifie leritaz kiltirel intanzib. Savedir, ena deza bann zafer pe fer ki bien interesan. Me selman, ena enn dimansion internasional ki kapav donn sa, parski zisteman, lamizik, li sa kalite kiksoz ki kapav inir lemond otour bann gran, gran tematik, hein. Alor, enn eleman ladan, li pou sa. Deziem eleman ki pou inportan, se zisteman, ABAP pe gagn sa loportinite pou soumet limem, anfet, a enn resers par bann dimoun, bann akademik, depi Lafinland, depi Denmark, depi Nepal, ki pou vinn vizit nou e pou al an profonder, parski kan zot inn konn nou, zot inn trouv nou pe zwe, zot inn koz ar nou, me zot inn al osi lor nou bann sit, inn al gete inpe ki nou fer, ki nou pa fer. Lerla zot trouv enn lintere dan vinn etidie davantaz manier ki ABAP fonksione pou li reysi fer otan kiksoz. Alor nou, nou kontan parski lide se demontre, parey kouma kot zot, zot demontre li, demontre dan Moris a kel pwin, si nou pe itiliz lamizik, si nou pe fer lamizik, si nou pe fer lar kiltirel dan manier ki nou pe fer, e dan manier non formel, ki manier antie Moris dan bann sekter formel ledikasion kapav servi li e li itil servi li. Akoz sa, nou dir sa deziem laspe la, pou nou, li primordial, parski li pou donn nou ankor plis vizibilite, me anmemtan, li pou rann noumem, kouma dir, enn gran itilite. Nou pou montre ki nou itil dan seki nou pe fer e ki bizin kapav ankouraz lezot dimoun, lezot inisiativ dan Moris, dan Rodrig, partou dan Repiblik Moris, pou kapav fer sa kalite kiksoz la. Donk, sa eleman resers la inportan. E trwaziemman, nou gagn dan sa proze la linvitasion mintnan pou ki nou al fer enn latourne Nepal. Donk, sa, se pa enn ti zafer. Tou bann bidze inn fini sekirize pou sa. Donk, nou pe reelman prepare aster la pou ki, abe o nivo so perspektiv internasional, gagn enn pli gran valer, nou pli kapav interes bann zenn partisipe. E tou natirelman, mo panse ki li pe montre sime, li ouver sime. Antouka, Christine li ouver sime pou nou lorganizasion, Kiltir Moris an zeneral, plis epanwi. E nou panse ki nou pena drwa pou rat sa bann oportinite ki pe prezant zot a nou aster la. Donk, mo remersie zot pou zot latansion. Si zame zot ena bann kestion, mo anvi zis fer enn ti koukou a bann kamarad ki posibleman ape check nou lor nou YouTube. Mo anvi dir zot enn gran mersi. E mo pou retourn laparol a Marouzia, zisteman, pou dir de trwa ti mo lor bann lakey ki nou gagne an kour de. Mersi. Zoli, zoli nouvel ki Alain pe anons nou, se, anfin, ki nou dir sa bann nouvel la, Emilio? Marcel, Marcel. Alor, avan mo al lor seki Alain propoze, mo pou invit zot nou get enn video ki'nn prepare, ki pou donn zot bann zimaz, zisteman, lor sa kantite kiksoz ki nou'nn fer. Nou pran premie la, li lor enn sante ki nou'nn sante dan preske tou nou 28 konser ki nou'nn fer pandan sa 7 zour la. Mo kapav dir zot, se enn sante ki ranport boukou sikse, zot konn li. Sante la, li ranport boukou sikse ninport kot li ale, ek dan Finland osi parey. Ena bondie ki tou, nou ariv dan festival dan Finland, Karsini, enn landrwa magnifik. Alor, video la, li koumans par enn ti batman dan trin. La, nou pe prepar nou pou desann, zisteman, pou desann Kaustinen. Apre enn vwayaz, nou krwar, 2 ou 3 zerdtan depi laeropor Helsinki. 4 erdtan, 4 erdtan, waw. 4 erdtan dan enn trin grann vites, savedir li bien, bien lwin. Me pou nou ariv Helsinki ek pou nou sorti Kaustinen, pa'nn fer enn sel vwayaz, nou pa'nn kapav fer enn non-stop, li pa existe, de pas par Dubai oubien pas par bann pei arab oubien pas par Lafrans ou Langleter. E nou, nou swazir pou aret Lafrans, fer li vinn osi enn, mo dir, enn tourne, enn mini tourne pedagozik pou tou seki pa'nn reysi al Lafrans ek Langleter, parski se enn vwayaz ki kout boukou kas, e kouma nou pre laba, donk nou swazir pou aret Lafrans. E nou swazir pou aret Lafrans osi parski ena enn ti marmit ki ti pe atann nou lebra ouver. Savedir Aurélie konn pik sega, me se Aurélie ki'nn resevwar nou an Frans avek so bel fami laba, lafami Smith, ek so mari Patrick. Si zot pe gete, nou fer zot enn koukou e dir zot a ki pwin sa, zot inn akeyir nou avek telman saler, avek boukou saler, avek boukou lamitie ki li ti inportan pou nou gagn sa kan nou sort Moris, nou pas par Gilo ek nou aret Lafrans. Pandan enn nwit, kouma dir, nou repoze, nou vwayaze, kouma Emilio ti pe rakonte, nou al, nou trouv enn bout Paris. E sa inn ed nou pran lenerzi, sa inn ed nou zwenn bann dimoun andeor Moris la, donk ki kontan, parski nou fer enn ti lamizik tou kot zot, enn ti konser tou kot zot. E donk, Aurélie, Barbara e tout lafami, mersi donk pou sa, kouma zot inn pran swin de nou, kouma dir nou zot zanfan, dan lafami, dan lakaz la nona laba. E kan nou sorti Helsinki, nou repas par lakaz enn ti marmit dan Langleter. E sa fer mwa panse ki vremem ena bann ti marmit aster la partou, petet dan lemond. Me antouka, laba, Langleter, ena Rudy, ki'nn zwe dan album 16 ti morso nou lanfans. E donk, avek so fam Michaela, avek so lafami, zot inn akeyir nou kot zot. E ti interesan, donk, pou tou nou bann zanfan, nou bann zenn, rekonekte enn tigit ek lakaz, an letan nou fini sa gran konser, sa 7 zour intans ki nou viv dan Finland. Retourn enn tigit, kouma dir, lakaz mem, li pa exakteman lakaz mama, me li enn lakaz mem dan Langleter, kot bann dimoun konn nou, kot bann dimoun kontan nou, kot nou kapav debrief, repoze ankor 2 zour. Sa zour la, kan nou pas Langleter, se te zour pli so ki ti ena, ki Langleter inn kone, donk nou viv sa osi, kot bann trin ti inn arete, et cetera. Nou al bwar dite, pa kot larenn, me selman nou al bwar dite Langleter, tousala. Donk, paket bon souvenir, nou dir zot mersi osi. E ki ena bann dimoun ki vinn sers nou, parski imazinn zot, nou ti ena bann konsign bien strik, sakenn enn sel valiz, tan dimansion, pa gagn drwa amenn plis ki enn sort, ki de sort, et cetera. Pou nou kapav amenn nou linstriman, parski nou amenn kanmem nef linstriman Finland, non. Nou amenn sakenn, nou amenn sis bagaz linstriman, donk sakenn ti ena enn bagaz adisionel. Donk, pou vinn sers nou bann laeropor, li ti demann enn lorganizasion. E dan Langleter, nou ena Vanessa ek so fam Elvina osi, ki fer transpor pou nou. Donk, nou dir zot bien, bien mersi pou sa. Nou pa pou oubliye zame seki zot inn fer pou nou. Zot inn osi enn parti inportan dan fer sa latourne la vinn enn latourne ki finn enn sikse. Mersi. Eski nou get ankor enn ti video avan nou pas lor debrief Alain kan li'nn al Marok? Zot pou interese nou get sa? Nou pran kestion avan. Ale. Malerezman, nou pa kapav pran kestion bann ki pe get nou lor YouTube, me dan lasal, nou kapav pran zot kestion. Ekout Maria, depi Omone. Alor, nou kapav dir sa vit. Donk, isi a Gilo enn, Gilo a Paris enn, Paris a Helsinki enn, trwa, Helsinki a Londres enn, Londres a isi enn. Pou fer sink avion. Wi, mo'nn konte, mo'nn konte, mo'nn konte Lafrans. Wi. E trin, donk, se te zis dan Finland ki nou pran de. Me alor, li ti sak fwa enn stres, parski nou pa pe vwayaze zis pou nou, nou pe vwayaze kouma bann artis mizisien, donk nou ena nou bann linstriman. Nou ti gagn boukou per pou nou ravann, parski pankor met sa dan lasout, nou ti anvi toultan amenn nou ravann ek nou, ek nou trouv enn manier inzenie pou amenn nou bann ravann, donk nou fer de sort ki fer bann ravann rant enn dan lot, e, kouma dir, plak li kouma enn sandwich, enn ravann isi, enn ravann isi, e lerla nou kapav laplipar ditan, toultan nou ravann ti res ek nou. Tou nou linstriman ti res ek nou laplipar ditan. Parski nou vwayaz bien leze. Mersi, Maria. Kestion la. Non, pena lot kestion? Alor, ah, Mario. Remersi zot pou parski se enn bel responsabilite. Sa de gran personn pran responsabilite. Mwa, mo trouv sa enn bel responsabilite. Parski pa tro fasil. De nos jours, responsab bann zanfan, responsab lamizik, responsab de tou. Bien konplike, mo remersi zot, mo felisit zot pou sa. Mersi boukou. Alor, Mario pe donn nou enn award pou sa. Wi, ena so kote administratif kan ou vwayaze, oubien tou bann papie. Akote, ena so kote lar, artistik osi ki bizin bien pare. Mo krwar bann kamarad inn dir sa, nou bien fer nou repetision, nou prepar nou dan enn zoli kostim. Donk, ena tou par ki bizin get bien. Tou zafer bizin bien okipe, pa kapav okip enn, pa okip lot. Mo konpran seki ou pe dir, ena fwa okip enn zanfan, li pa fasil, lerla nou, nou okip kat. Me bann zanfan, zot osi, zot inn okip nou, bizin dir, hein. Ena boukou, boukou, boukou sitiasion. Par exanp, mwa, mo ti ansarz, sak fwa nou pas dan limigrasion, mwa ki vinn divan, inpe kouma mama, hein, bann zanfan, sa ki deryer mwa, ki rantre. Me ena kiksoz ki zot inn fer ki extraordiner. Par exanp, kan nou rant dan trin, be trin la, li kapav so longer, pran isi, desann ziska dan Barkly, dan sertenn manier, pa kone dan ki wagon pou rantre, e nou resi nek rant ladan, ris tou nou valiz ek tou nou linstriman, letan nou pe al ver Kaustinen. Me letan nou fini fer sa, mwa, mo feb, mwa. Mo pa kapav fer plis ki sa, mo asiz la mem dan sa koulwar trin la. E se bann zanfan, se bann zenn, ansam avek Alain, ki al rode kot nou konpartiman vremem, ki li 200 met, eski li 500 met, e kot nou bizin asiz nou. Donk, pou sa osi, nou bizin dir se bann zanfan ki'nn grandi, ki'nn konn pran responsabilite, ki'nn vinn pli mature. Donk, dir zot enn gran bravo pou seki zot inn fer osi. Si zot anvi azout kiksoz ki mo, Alain anvi azout kiksoz? La video? Korek? Nou get deziem video? Ale, nou ale. Sa la pou rakont inpe plis, kouma dir, tou seki nou fer. Ena, bonzour zot tou, nou ariv dan festival dan Finlande, Kaustinen, enn landrwa magnifik. Stand forward. Go up there. You are swimming. You are swimming. You are dancing the séga. I'm very poor, but I've got Super zoli travay. Bravo a Raphaël ki fer sa montaz la ansam avek Oxo. Alor, enn ti reaksion? Inpresionan, non? Wi? Wi. La, apel sa enn linstriman, apel sa kantele. Kantele. Wi, wi. Boukou pei nordik servi sa. Li enn linstriman tradisionel osi ki mont lor patrimwann mondial UNESCO. E mo'nn amenn bann ti zanon ki resanble sa. Zot kapav gete, nou ti fer enn zoli expo, Davina avek tou lekip ti prepar enn zoli expo. Me la nou met li andan, me zot kapav trouv sa ti zanon ki resanble sa kentele la. Wi, Nicole. Ah. Ah, ben, zisteman, se enn zoli pon, donk, pou ariv lor deziem parti, seki nou anvi partaze, ek sa li direkteman lor prezans Alain dan konferans 17Com l'UNESCO ki ti fer an novam a Rabat, Marok. Antretan, mo pe check enn kout bann mesaz. Zot kone, ki koz linportans nou devlop enn perspektiv internasional pou Abain. Imazinn ki bien souvan, parey kouma Marie-Diane koz bann ansien ti marmit ki aster la dan Lerop, dan lezot pei, ena bann lezot kamarad osi ki kontign montre bann lintere pou laksion Abain, bann Morisien mem dabor, me osi bann etranze ki vinn Moris lerla, zot fer bann bon, bon lexperyans isi avek nou. Par exanp, komedienn Léa, ena osi Shoma, ki li res dan Lalmagn, me sa bann dimoun la, nou santi, kouma dir, ena enn gran itilite pou nou sey regroup zot. Se pou sa ki nou kre enn platform ki apel Depi Lakaz Ziska Liniver, dan Abain Sans Frontières, Abain Across Borders, pou ki nou kontigne ena enn refleksion ansam avek bann dimoun ki ankor ape sarye kiltir Moris antie lemond. Li enn lot kalite perspektiv, e la, sertin dan zot pe swiv nou lor sa streaming YouTube la. Mo pe trouv ki Shoma inn avoy enn ti mesaz, mo lir li pou zot, pe get sa la, son la inpe karote, me pa grav. Enn gran mersi pou tou zot travay e pou reprezant kiltir Moris koumsa. Bizou depi Bayern Munich. Lerla ena Aurélie isi ki inn intervenir. Wi, son la better la. Nou pe vwayaz ek zot. Serye, gagn mesaz la. Lerla Patricia Niclair, ki Moris dernierman la, li isi linn intervenir, li fer parti group la. Mersi Alain Marou, mo pe swiv zot la, extra. Kontan tann mo frer Mario. Mario so frer sa. Ek zot trwa zanfan, mo felisit zot pou sa bon travay la, e sa long vwayaz. Siper seki zot fer, bravo. Tre zoli sa. Alor, mwa, mo bien kontan, mwa, parski, anfet, nou reysi fer enn zafer ki depas lakot Moris. Nou pa ti pe abitie fer, me mintnan ki ena enn striktirasion sa ti group la, bien porter, e nou panse ki, efektivman, donn nou plis kouraz, parey kouma nou kapav, nou osi, donn nou bann konpatriot ki res lot pei ankor plis kouraz, pou zot pwiz depi nou patrimwann, kontigne amenn li pli divan. Donk sa, li bien interesan. Mersi zot tou, kontigne get nou. Alor, mo gagn lokazion aster la pou, mo pa pou pran tro boukou letan, tro boukou zot letan, me kanmem nou trouv li inportan. Idealman, nou ti bizin fer de fonksion, kot nou gagn tou letan posib pou nou kapav fer sa, me selman, ena inpe bann kontrint. Imazine, nou ena telman lezot aktivite ki nou tap dedan enn, lerla, on va dir, rann bann zafer pli itil, pli fasil. Donk, mo ena responsabilite pou koz enn tigit lor mo partisipasion, partisipasion Abain dan 17em COM. COM, sa ve dir 17em Konferans Intergouvernmantal, ki ti pase dan Marok, dan mwa fin novam, desam. E anfet, se parski ABIN inn gagn akreditasion kouma enn ONG opre de l'UNESCO, dapre enn konvansion 2003 lor patrimwann intanzib, ki nou lerla nou gagn sa linvitasion la. Manier ki li organize, anfet, se linstans Nasion Zini, l'UNESCO, ki desid lor linskripsion bann eleman patrimwann intanzib lor lalis l'UNESCO. Zot vinn bann World Heritage. E dan Moris, nou ena kanmem eleman sega tipik, git Gawai, sega Chagosien ek sega tanbour ki inskrir. Right? Alor, nou invite donk pou al laba, me nou pa invite koumsa, parski pa tou NGO ki otomatikman gagn sipor finansie pou ale. Nou tou invite, me pa zot tou ki gagne. Enn kriter, se ki nou enn pei an vwa de devlopman, savedir nou pa enn pei ris. Tou bann pei kot bannla ena kas laba, bann dimoun pey zot kas. Dezieman, deziem kriter, se nivo nou partisipasion dan bann travay ant de konferans. E nou, an partikilie, dan bann lane ki'nn pase, nou finn aktif lor de nivo pou sa konvansion la, sa konferans la. Premie nivo, nou ti apele a partisip dan revizit bann lalwa ki gouvern NGO Forum. Bizin kone ki kan bann reprezantan gouvernman ape zwenn pou diskit ek avaliz ouswa rezet bann demann ki fer pou linskripsion, akote ena osi seki nou apel forum bann NGO, ki ena enn lexistans, ki ena enn lavwa, e li montre a kel pwin lavwa sosiete sivil, li enn lavwa ki rekonet, e dan enn lokazion, bann dimoun dan sa NGO Forum la gagn lokazion al prezant enn rapor osi a bann reprezantan gouvernman laba. Donk, premie zafer ki nou fer, nou, nou bien aktif parski nou partisip aktivman dan reget bann reglemantasion ki diriz, ki servi pou fer sa NGO Forum la fonksione. Nou fer enn zoli travay e mo mem ti, kan ti ena Lasanble Zeneral extraordiner pou fer avaliz sa bann nouvo regleman la, mo ti azir kouma sekreter sa Lasanble Zeneral spesial. Dezieman, nou ti aktif osi lor plan enn working group, parski li travay osi atraver bann tematik, diferan tematik. E nou ti bien aktif o nivo enn working group ki ti ena kom responsabilite pou get inpe enn sitiasion inpe anormal dan lemond, akoz pena sifizaman bann lorganizasion non gouvernmantal dan sertin rezion lemond. Ena enn sirreprezantasion bann pei Lerop, Lamerik Santral, e ena enn sou-reprezantasion bann pei kontinan kouma Lafrik, kouma Lamerik di Sid. E lerla, ena bann concern, ena bann traka, ena bann preokipasion. Pou sa, nou ti met sa komite la an plas e nou bien partisip, Marie-Jeanne ek mwa, dan bann travay sa komite la. Sa komite la, li osi prezant so rapor dan NGO Forum e ena bann leko sa rapor la ki'nn al kot gran konferans intergouvernmantal. Donk, lor sa de pwin la, nou ase dan bon pozision pou al reprezant nou lorganizasion dan Marok. Bizin dir ki enn sa bann pli gran konferans ki ena, akoz ena plis ki 1300 partisipan dan antie lemond ki vini e ki asize pandan enn semenn, diskit boukou tem, akoz, anfet, pe trouv irzans, itilite, lavantaz, pou ki deplizanplis bann eleman dan kiltir intanzib kouma sante, danse, kwi manze, zwe, tou sa bann zafer la, servi pou rises ki zot ena, potansiel ki zot ena pou devlop dimoun. Nou, nou ena sa lexperyans la, depi pa konbien bann ane, travay dan sa domenn la, nou kone ki lafors sa ena, e kan nou gagn lokazion pou al koste avek otan pei, pe fer boukou kiksoz resanble boukou seki nou fer isi, alor sa inn donn nou ankor plis konviksion ki nou lor bon sime. Alor, li ti enn gran lexperyans parski al dan enn konferans, ou kone, Abaim pena sa bann labitid la, li zame nou al sa bann zafer la. Bann lorganizasion ki parti, Bon Vini, rod tiket, al karne, tousala. Me kan nou al laba, kouma dir, mwa, premie fwa dan mo lavi, mo trouv sa kalite lorganizasion la, mo trouv sa kalite rankont la, sa kalite diskision la, nivo kot bann dimoun amenn kiltir e ki, anfet, kontan ki enn zour dan Moris gagn ariv a sa kalite nivo la, parski ena bann dimoun ki vremem, atraver bann fe, atraver bann sif, zot pe demontre ki kantite kiltir li enn eleman ki efektivman kapav fer enn gran sanzman dan lavi dimoun, kapav dan lavi limanite. E se parski, anfet, pa pe servi li sifizaman ki nou pe gagn otan problem. Alor, sa lexperyans Marok la, li interesan parski gagn bann lesanz osi. Gagn lokazion koz avek boukou bann dimoun depi kontinan Lafrik. Nou gagn lokazion partaz nou lexperyans ki nou fer isi. Nou kapav intervenir lor boukou pwin, an partikilie lor lakestion ki manier nou pran bann dimoun ki, alabaz, dan bann kominote, ena konesans, ena konpetans, ki manier nou fer sa bann dimoun la donn formasion pou bann lezot dimoun. Li enn de bann pli gran defi ki nou ena. Parski touletan, kan nou mazinn formasion, nou mazinn ki dimoun la, li bizin sorti depi sipa ki kalite gran liniversite, li bizin enn misie konn tou, li bizin, kouma dir, metriz bann zafer akademik. Me sa kalite konferans la, li ramenn nou a enn pwin bien, bien santral. Sinp, santral selman. Savedir konesans. Savwar, kouma nou dir, li avan tou enn savwar popiler. Li enn savwar ki inn kree par bann dimoun dan lakominote, bann dimoun ordiner, bann dimoun ki inn erit zot mem de bann gran, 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 gran tradision. Si bann dimoun ankor pe viv e pe kapav manz ar sa lavi la, se grandman parski zot eritie, parey kouma nou, nou eritie bann tradision kot ena enn larises extraordiner. Enn larises ki permet dimoun sirviv, me ki permet dimoun devlope. E anplis, si travay li ankor plis, si valoriz li ankor plis, pli boukou dimoun ankor pou kapav profite, pou benefisie. Nou kapav redwir lesek skoler si nou servi kiltir. Nou kapav rabes linpak sanzman klimatik si nou servi kiltir. Zafer resiklaz, tousala, li dan kiltir sa. Si nou pa servi kiltir pou fer sa avanse, nou pa pou kapav avanse. Alor, se akoz tou sa bann rezon la ki nou krwar, nou, sa kalite lexperyans la, li ena enn gran valer. E nou lexperyans apartir Karsinen, li'nn ranforsi nou konviksion ki nou dan bonn direksion. E par rapor a nou pozisionnman koman Abain, mo bizin dir ki nou gagn boukou respe pou travay ki nou fer. E la, nou ti ena eleksion nouvo board pou NGO Forum. E swit a sa eleksion la, bann working group osi inn reamenaze. E dan dernie working group ki okip zisteman sa inbalans zeografik pou reprezantasion dan UNESCO, dan Kiltir Intanzib, NGO Forum. E la, ena enn nouvo komite ki'nn met an plas. E se pa san fierte, me modesteman, mo bizin anons zot ki mo finn swazir, mo finn eli pou prezid sa komite la pandan sa lane. Bravo. Alor, ena enn bon nouvel, li boukou lesanz, boukou, kouma dir, loportinite, me li boukou defi ki nou bizin kapav releve. E mwa, mo reelman swete ki nou vinn ankor plis fite lor bann size ki ena a vwar avek sa bann eleman dan nou patrimwann intanzib la, ki nesesit ankor plis latansion. Dayer, ena enn serten nonb travay ki nou esey repran isi par rapor a zafer nouritir. A ki pwin ena enn kiltir manze ki amenn bann bienfe pou lasante, ki permet nou, dan bann letan kot sistem iminiter ape bien andomaze, ki manier avek kalite manze ki dan nou tradision ena. So maniok, so patat, so bann bred, tou sa bann zafer ki bann gran fami pe fer, me ki malerezman inn kale par la, parski pa ena transmision. Right? Parfwa, kan ou koz avek enn zenn, enn zanfan, ou dir li, be, enn kat kat maniok, be li pou ezite pou li manze. Right? E pourtan, sa kalite rises nitrisionel ki ena ladan la, e sa gou la mem, si, kouma dir, ti transmet sa depi enn zenn laz, zordi nou pa ti pou ena otan difikilte o nivo, et cetera, et cetera, mo le dir. Pa pe, kouma dir, sey regle bann problem dan enn manier fasil. Me mo pe dir a kel pwin sa bann kalite lanze la, li bann lanze de tay ki, si nou adres li konvenableman atraver kiltir, ena definitivman bann gran posibilite ki pe ouver. Alor, nou bizin koudme, nou anvi ki tou dimoun donn koudme. E mo ena zis pou dir dan ki domenn ou ete. Nou sir ki dan seki ou pe fer, ena enn dimansion kiltir intanzib. E si nou reysi trap sa ti bout la, nou pe azout a sa linvanter la, e nou pe reysi fortifie li, fer li vinn kiksoz ki kapav transmet e kapav donn rezilta. Alor, mo pou donk invit zot tou reflesi enn tigit. Ena tout enn dokimantasion ki prezan la, ki zot kapav konsilte. Nou ena bann manier ki nou bizin fer li, nou pe ankor travay lor la. Donk, tou koudme pou interesan pou nou, pou nou kapav mont zafer la ankor plis. Mersi. E si zot ena enn kestion, kapav poze. Alor, mo sir tou seki Alain pe dir, fek dir la, kouma dir, nou pe bizin enn tigit letan pou dizer sa, telman bon nouvel, telman bann nouvel inkrwayab lor travay resers ki pou ena lor lasosiasion Abain, lor so bann nouvo responsabilite ki linn pran opre de l'UNESCO. Wi, kestion? Si nou kapav koz enn tipe lor bann foto ki nou ena, apre ki ou kapav explik nou enn tigit ki bann foto ou'nn tire ki ou'nn anvoy nou pou met lor televizion. Wi. Si ou trouv televizion la, hein. Wi, seki to pe montre la, li enn zafer extraordiner, li ena de dimansion ladan. Sa se banke deta. Zot kone, Marok li enn rwayom, hein. Savedir ki kan bann la resevwar ou, o nivo gouvernmantal, mari gran manier. Koumadir, tou bann dimoun ki abitie al bann konferans, kantite sa, hein, ki dan kote gouvernman, kan koz ek zot, zot dir zame zot inn al enn konferans avek enn kalite banke. Inkrwayab, sa kalite banke la. Me natirelman, nou, kan nou al laba, mwa, kan mo al laba, mo interese terib avek sa ki zot pe trouv la. Setadir, toutlong sa parkour la, marse, marse, marse. Ena bann ti station kot ou trouv bann dimoun la pe fer sa bann kalite la. La, mo al trouve ki zot ena enn linstriman ki resanm de ravann. Ek zot sonorite extraordinerman resanble bann sonorite nou sega tipik. Si zot kone lesklavaz, bann sort dan lakot Lafrik Les la, sa sorti depi dan Les Lafrik ki vini sa, larout lesklavaz la. Savedir, klerman, dan latet nou bann zanset, deza ena sa linstriman la. Li ena, nou dir sa dan nou liv ravann. E pa etonan ki nou al trouv sa kalite linstriman la laba. Nou pa dir li parey, me selman, o nivo bann ritmik, nou kapav zwe ansam. La, se ti enn lexanp akoz nou rant dan zafer la, mari kontan. Ki linstriman la apel daf? Dan Liran ki apel. Bien rode alor. La. Wi, sa se bann manze extraordiner. Extraordiner. La kot ou ete dan sa moman la, la? Mo pran foto. Donk, ki lasal sa? Non, me li enn gran, nou ankor dan sa landrwa. Nou ankor dan sa landrwa kot pe fer sa banke la, hein? Wi. Non, me la, anfet, zot pa tro trouv li de lwin, mo dan konferans NGO Forum la. Kot, anfet, mo pe pran laparol. Donk, wi, la, mo pe servi mo portab pou fer bann foto, zafer la. Donk sa, dimoun ki isi la, li mem ki vinn prezidan, li apel Sekou Berthe, li sorti depi Mali, li mem ki eli prezidan NGO Forum pou sa lane. Donk, nou res ansam dan mem lotel, pratikman, al dan tou bann aktivite. Anou met enn lot. Wi, sa se enn partisipasion, enn konferans. Ena la. Wi, sa li interesan parski nou ti fer enn regroupman tou bann dimoun depi Lafrik, kontinan afrikin, ena boukou divizion, ena boukou tirayman. E nou ti pe sey, anfet, gete ki manier nou reini enn platform o nivo Lafrik. Sa se enn bann rankont ki Donk, sa mem tou. Ok. Alor, Marok, li enn lokazion osi pou nou fer bann lexperyans. Sa la. Me dan lakominote, parmi bann dimoun, zot osi servi sa linstriman la. Apel sa enn krakel. Krakel. Mo pa kone, si ena bann video, sa, mo pa sir si zot finn gagn lokazion. Zoli live. Servi li koumsa. Wi. Donk, mo krwar pou match ar sa, nou pran nou kouvertir dekti, kouvertir karay. Si nou kapav, mo fer enn lorkes ansam ar sa. Ok? Wi, korek. Alor la, mo krwar nou pe ariv lafin. Nou lobzektif, donk, zordi, sete rakont zot, partaz avek zot, sete donn zot bon nouvel. Kouma dir, lepizod 1, Finlande, lepizod 2, Marok, me pou ena ankor, donk, bann lezot letap. Me sete osi enn lapel a bann zenn, pa perdi zot tradision, parski ena bel valer, e nou espere atraver sa, donk, stream la, live ki nou fer la, tou dimoun, ninport ki laz, parski nou kone pa tou dimoun ki kapav vinn Beau Bassin, me dimoun kapav trouve vremem ki manier kiltir, ki manier lamizik ena linportans dan bann pei osi devlope ki Finlande, Marok, e ki manier sa amenn bann rezilta pozitif dan sa bann pei la. Kot nou trouv bann lexanp osi pou nou, e ki nou osi, nou bizin trap for, tini for, e pa les tonbe tou nou bann tradision. Alor, enn gran mersi zot tou, tou bann festivalie, pou zot kouraz, inn al fer sa bann gran vwayaz la. Mersi a lekip Abaim pou zot soutien. Mo demann zot aplodi Linda, Kouchi, Alison, Davina, Ghislaine ki pa la, Juliana, e nou pa oubliye personn. Ek, ben, bon retour kot zot, kontign swiv nou, kontign koste avek nou, kontign amenn nou zot lenerzi, ek tou seki zot kapav ena pou ki nou avanse. Mersi ankor ek orevwar tou seki pe swiv nou lor YouTube. Mersi zot inn zwenn nou. Orevwar. Ayo, oubliye dir enn ti zi deor, enn ti zi, enn ti gato. Atann, mem. Dir bann YouTube. Enn ti zi ek enn ti gato, zot pa pou gagne.